Assalamu alaikum. Hurmatlı bizden жылқы сүйүүчүлөр. Тугандар бүгүн Ноокаттабыз. Ноокат жылқы базарындагы жылқы баларын силерге тартып бердим. Баштайын тугандар. Такасы жок экен. Канчада атасыңар буну? 270 миң сомдо атты тугандар. 5 жашар. Ноокат Калелинин аты экен тугандар. Буга. Пародан эмне бул? Пародасы кандай? Танчакпы? Мага. Танчак экен тугандар. Мына жерде дагы. Канчада атасыңар таксыр? Досум, канчада атасыңар? 250 га. 250 деп атты тугандар. Жашы кандай? Мына жерде баалуу да. Ушул атты 500 миң деп атты тугандар. Сонун жылкы экен. Таксырдын жашы кандай эке? Таптай эле коеюнбу? Жылкылар кимден экен? Сизден беке булар? Булардын жаштары кандай? Жаштар. 3 жаштан. Пародасы кандай болуп калды эке булар? Россиядан келгенде Полша. Полша Россиядан келген. Машалла. Канчадан да атасы эми? 350 миңден. Машалла, мына. Баа болду эке, сыр болсо. 4.925 миң. 4.925 миң сомго бербедиңиз. Машалла, мына. Булар ошондо миңги да эке? Байтал булар. Байтал. Беби булар, бе экен тугандар. Жакшы. Телефон айтып коесузбу эке? 556 06 78 78. Беде байталдар мына жакта турчу эле го? Бияка чыгарды. 4 өтөң байтал эке. Машалла. Мага. Канчага сатылды ушул? 100 миңге. 100 миңге сатылдыбы? Калай? Жашы кандай? 2 жашар. 2 жашар. Машалла, 100 миң сомго. Кетти. Корон жашы кандай экен? 9-10. 9-10. Бос канча бос? 120 кем. Бос 120 кеми бар. Кандай өндөлөр бар? Иши улагы. Иши улагы бар жогу жок. Жейичкен тени башы таза. Şu alып эле иштете бере турган экен. Öyle işte dedim. Öz levi kılıngan at. Sakal levi kılat toka. Telefon aytıp koyuyoruz bana ki. 79 milyon. 80 80 48 8 91 numara çabuk görürsün bana. İşi daha var eken toğunlar. Ne oldu ki? Kanca çıktı boz? 115. 115. Va uşul bağ olup atır toğunlar 115 ming so'mga. Ya bunun jaşı qanday edi dostum? 3 yaşar. 3 yaşar ekan. Bu Rossiya mı? Wow. Sen bloggersin be.
Siz puldan baraka qiling, bu otdan baraka qilsin, bo'ldi, boshqa gap yo'q. Qo'yningizda chiqib, qo'chig'iga tushadi, bo'ldi, boshqa gap yo'q. Bosi qancha otasiz aka? Bosini 200 da otasiz. Ha, jash qanday bular aka? A, birovdi-ku. Ha. 200 ming da to'g'ri. Mana to'g'onlar jash qanday buni? Ekasi 100 ming so'm deyapti. Sizda mi ota? Onda ot çok. Ha. Var. Var çok. Böyle çok. Kurun bir yerde. Tamam aka. Shul bo'ldi o. Qanchaga berib aytasiz? Jash qanday buni? 5 yashar. Qanchaga berib aytadi aka? 102 ming. 102 mingga. Az yeko'dim kadar o'shancha qilib berdi. Qancha oldi aka baytal aka? Bilmadim, u narsa Oldi mi? Qancha olindi? Qancha oldingiz ana? 85 qoldi. 85. Jash qanday? Yaşı 5 yaş. 5 yashar. 85 ming so'm oldi. Olib turibdilar. Bu eshakni qanchaga boqildingiz? Eshakni 5000 qilib o'tadi ana. Ha, Nar 5. to'pi. Erkak. Ha, ertamidan 5,5 ga ko'ribadilar. Bu o'zi 9,5 ga olingan eshak bu vaqtda. Xitoylar ketib qolib, hozir arzon bo'ldi. Zariq olib kelsa, teshga surib o'tadi hozir. Ha, erkakda. Yash, galasi bor, ulog'i bor. Ulog'i bor. Ishga jur'at. Ekonomist eshakda. Eshak ha? Oyi yo'q, ey. Oyi yo'q. Eshak qancha eshak aka? Eshak olindi 5,5. 5,5 ga oldim dedi ama erkak eshak. Sizler ko'rib turibsizlar to'g'onlar. Mana. Mana yerda bellarda da tat Qo'lini urg'och o'xshagan to'g'onlar. Beni qanchada otasiz aka? 90 ming so'm. Bo'pti. Mana. Bundan keyin o'g'li yo'q. Yangiroqda bir qizim bor edi. Agarda bor oyga qo'ydim. Ya taqsa bunun jashi qanday aka? 3 yashar. Maşallah. Mana ko'z sivasin. Qancha ekan bo'sim aka? 300 da otasizlar. Qanchaga bo'lsa berasiz aka? Nasip. Nasib ha? Bol oldu o'z aka. Oldu qancha bo'lgan eshitganman. Ha, bo'ldi ekan. To'g'onlar bo'lib tur. Atanlar o'zi. Shunday. Telefonni aytib qo'ygan aka. 59 ming. 59 million. 19 80. 80 nomeri çalıp ko'rasizlar. To'g'onlar joqqan bo'lsa. To'g'ri jo'g'ini. Parodas qanday bo'lib qoldi aka? Qanday? Parodas qanday bo'lib qoldi? Rossiyskiy. Mana. Voy, ko'rib turgan toylarda 120 ming debdir. Bu danchak aka? Danchak ekan. 120. Dan deyapti to'g'onlar. İşte.